Oke teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Ruang Hobi. Nah, kali ini kita akan kasih tahu cara penyembuhan tenggorokan ayam yang ngorok. Tapi sebelumnya, kita akan kasih hadiah kecil-kecilan buat teman-teman semua. Caranya gampang, kalian tinggal subscribe channel Ruang Hobi dan follow IG Ayam Kontes PLG. Lalu DM di Instagram gue dan ceritakan pengalaman seru apa selama lu pelihara ayam. Pengalaman yang paling seru maka berhak mendapatkan hadiah kecil-kecilan dari kita. Oke, langsung aja kita akan bahas cara penyembuhan ayam yang sakit hanya di channel Ruang Hobi. Sebenarnya, banyak penyebab yang bikin ayam jadi sakit tenggorokan atau ngorok. Bisa karena panas dalam atau saat dijemur ayam tidak diberi minum, salah makan, dan pemberian minum yang kurang baik. Tapi jangan khawatir, kita akan berikan tips yang sangat gampang sekali dan mudah dilakukan dimanapun. Caranya, setiap pagi ayam yang sakit dibersihkan tenggorokannya dengan bulu ayam. Buangkan lendir-lendir yang menyebabkan ayam ngorok. Bersihkan lendir pada tenggorokan ayam secara maksimal, karena lendir ini sangat berpotensi menyebabkan ayam ngorok. Setelah itu, mandikan ayam dan jemur pada matahari pagi selama 1 jam, lalu pindahkan ayam ke tempat yang teduh. Saat proses penyembuhan, tidak boleh menjemur ayam terlalu lama. Cukup jemur selama 1 jam saja. Siang harinya, berikan ayam minum dengan air yang bersih. Bila perlu, kasih minuman larutan panas dalam yang banyak dijual di toko-toko. Nah, sore harinya, ayam beri makan nasi panas dan beri air hangat kuku. Pemberian makan hanya boleh menggunakan nasi yang diberi air hangat kuku. Selain itu, makanan tidak boleh dicampur apapun selain air hangat. Lakukan cara tersebut selama 3 hari. Jika sakitnya tidak terlalu parah, maka dipastikan ayam akan sembuh. Jika ayam belum sembuh, terus lakukan selama 1 minggu. Dan berikan juga obat ayam ngorok yang sudah banyak beredar di toko ternak. Hati-hati dalam membeli obat-obatan untuk ayam. Pastikan teman-teman beli obat yang sudah direkomendasikan oleh peternak lain. Banyak obat-obatan yang beredar di pasar alih-alih bikin sembuh, ayam yang sakit menjadi tambah parah. Tapi saya menyarankan, lakukan pengobatan secara alami seperti yang sudah kita bahas tadi. Karena pengobatan dengan metode alami sangat kecil kemungkinan beresiko atau efek samping. Asalkan paham dan mengerti metode yang saya sampaikan tadi. Semoga ayam kalian sehat-sehat dan salam satu hobi.